Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masenje ke baphulaphuli ke, maske siqale ke sibale into yokubana iKaizer Chiefs ke iza kwenza malini apha kule CAF Confederation Cup, okanye iKaizer Chiefs ke seyenze malini uzothi ga ngoku. Masiqale kanje, njengoba ke amakhosi azawudlala pha ngomgqibelo kumatch yabo okugqibela nelaqela lapha eEgypt Zamalek, kuno 2.4 million ke ozothiwa chatha. La 2.4 million wenzeke into yokubana ke iKaizer Chiefs ilale no 6.4 million apha ke kwimali abazothi abayifumene ngokungena kwi-group stages abafana abadala bazawufumana pha. In fact sebefumene i-6.4 million abafana beKaizer Chiefs. Emveni koko ke kuthiwe chatha la 2.4 million ke xa bethe bagqitha babheka pha kwi-quarter finals. Xa befika kwi-quarter finals ke bazawunikezwa i-8.7 million abafana abadala. Xa bephuma pha kwi-quarter finals abafana abadala bazaya kwisemi banikezwe pha 11.9 million. Xa bephuma kwisemi mhlawumbi babe zii-runners up abafana abadala banikezwe pha i-15.9 million. Xa bethe bazi-winners abafana abadala bazonikezwa pha i-31.8 million. Injalo ke baphulaphuli ke lento maske senze kanje ke, njengoba bekwi-group stages abafana abadala beKaizer Chiefs kuthiwa sebelele pha ne-6.4 million abafana abadala, then ngoku xa bengena kwi-quarter finals abafana abadala bazofumana u-8.7 million. Xa bephaa kwi-semi-final bazawunikezwa u-11.9 million. Xa bezi-runners up bazawunikezwa u-15.9 million. Xa bezi-winners bazawunikezwa u-31.8 million. Injalo ke baphulaphuli ke lento, into ethetha ukuthi ke imali noko ikhona pha kula CAF Confederation Cup. Abantu abaninzi ke bebe-undermine beyibeka amagama ngamagama esingeke sikwazi ukuwabiza. Abanye abantu abaninzi ke begxeka. Ndinalaa nto ethi ke bebengagxeki into yokubana ke begxeka imali, bebegxeka into yokubana kukho iKaizer Chiefs pha. Mhlawumbi ke into yabalandeli, njalo ke abalandeli be-Orlando Pirates ngeke bangayigxeki iKaizer Chiefs ke, more especially ke abo bangasapota ibhola basapota iitim zabo ngeke bangayigxeki. Kona xa uhlala phantsi ubalisisa iKaizer Chiefs ngoku iba ithe ufikelela pha kwi-quarter finals imali yenzile abaphulaphuli, ngoba izawulala no-8.7 million. Iba ithenge ngentlahla yedlule yakusemi-finals ifumana pha u-11.9 million. Uba ithe yaphinda ngenhlanhla yaba zii-runners up pha kule CAF Confederation Cup, amakhosi azawulala pha no-15.9 million. Uba ke ngenhlanhla kaNkulunkulu athi ayiphumelela le khaphu azawulala pha no-31.8 million. Into ethetha ukuthi imali pha ikhiwa ngezitya ikhona abaphulaphuli. Besithi ke maske sizame ukucacisa loo meko into yokubana ke ihamba kanjani imicimbi yemali apha kule cup yaseAfrika idlalelwa pha liqela leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.